Ŋa̱c jɛ ci nɛy ti ŋuan jikɛ tekɛ concern ba ŋä thiec ɣöö Gatluak kä ji̱n ni. Ci Facebook dee cɛ tekɛ problem kä lo̱o̱k ɣöö dee Facebook mi dee diɛn dee create ta̱a̱ kui̱rä kɛ ji̱ Facebook kɛ jɛn gua̱a̱ bäär ɛmɛ. But finally, cä nɛn ca lɛl. Dɔ̱ŋ bä ku luny kä lany. A walɛ kua test ni jɛ. Kɛ kɔn ni da̱ŋ rɛw ci kɛn jiök ɣän nɛ gal inɛ ɣöö thilɛ riɛk i̱ cɛ gɔaa. Ba la ciaak jɛ la mi cɛ wee kua wä rɛy bɛ tekɛ delay mɛn mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mäni ɛn täämɛ bä ŋotdɛ. Min dee yɛ lim kɛ jɛ, please, ciek mi la lar kɛ den ta̱a̱ŋ, moyɛ kɛ thäm. Wala ji̱ ram mi te thi̱n ɛn täämɛ. Kɛ ɣöö Facebook ta̱a̱ ku lät kɛ jɛ, lätdɛ kɛ algorithm. Nɛy ti kɔn ŋa̱ckɛ luɔt kä nɔmɔ. The more kua share nɛy ti ŋuan, the more bi Facebook bɛ tha̱a̱c kɛ ji̱. The more tekɛ so many thumb up, the more bi Facebook ŋa̱c ɣöö ti kɛ nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ liɛŋkɛ ruaacniku nhɔk kɛn mi naan la di. Dee yɛ lim kɛ jɛ nɔmɔ. Mi la lar kɛ Dɛŋ Ta̱a̱ŋ ɣöö moyɛ kɛ thäm, tekɛ meaning mi di̱i̱t, kɛ ɣöö kɔn kunɛ pay kɛ ti ŋuan. Kunɛ pay kɛ ji̱ tɛr within, kunɛ pay kɛ ji̱ tɛr ti kɔn kua real ji̱ tɛr. Ɛn ji̱n, cä luny jɔk, lar ni yɛ ɣöö cä luny jɔk, lar ni ɣöö ci Facebook dee cɛ gɔaa, lar ni yɛ ɣöö nɛnɛ kä kua share ɛn message. Dɔ̱ŋ bä use ni page ɛlɔ̱ŋ. Ci mɔ Facebook profile mɛ. I'm trying to figure out ɛ ɣöö ŋa̱ diɛn bä use ɔ. Biɛ jɛ bä ca gɔr Gatluak Cuɔr Rɛɛt bä post guɔmɔ cäŋ dee diɛn. Go̱rɛ ɣöö biɛ follow page mɔ. Mi cäŋ ciɛ search kä Facebook ciɛ search Gatluak Cuɔr Rɛɛt. Biɛ nɛn kɛ ɣöö tɛkɛ dee kɛ ɣöö ɛ jɛn cuɛ dämɔ kɛɛl ɔ. But tɛkɛ dee kɛ ɣöö page kɛnɛ ɣöö profile ciɛ kɛ mɛ ruac jɛ thi̱n tämɛ. Ɛ jɛn ɛnan dee la̱r yɛn ɔ. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ yɛn nɛy diaal kɔn in ku concern kɛ gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n ɔ. Ti ka̱n ŋa̱c bä ɣöö dɔ̱ŋ tɛm ci jiääk jɛn kä Facebook dä. Kä mäni enemy ti la da̱a̱ lar kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ bikɛ gɔ̱a̱r kä my Facebook ɛ wanɔ. Ɛ Gatluak dɔ̱ŋ ca kɔk tɛk ram i̱ Gatluak kɔk tɛk ram. No. Ŋa̱c jɛ ɣöö nɛy ti ruac inɔ kɛ enemy. Ɛ ɣän last person mi bi issue dan ɛmɛ mi dee kɔak. Kɛl mi dee la̱r yɛ dee mɛ clear ciɛ mi ŋäc yɛn ni wän. Ay puɔ̱ny kɛl in dɔ̱ŋ dee kulɛ la̱r. Ɛ ka̱n wäni, ɛ ka̱n loc läni kä ti kɔn la dee wanɛ mɛ. Dɔ̱ŋ cia mi nan lɛ rɔɔdɛ kä Nyirol County dɔ̱ŋ cia liŋ. Tämɛ kä Nyirol County jakä situation mi bɛc ɛlɔ̱ŋ. Wur cɔl a Bol Makuei. Tämɛ ca moc kɛ mäc. Ca moc kɛ dɛy. Kɛ ɣöö bɛ Nyirol County bɛ ko̱r bɛ tuɔɔk thi̱n. Ce̱tkɛ mëëdan ɛ ci tuɔɔk kä jɔ kä Nasir. Ciɛ min dɔ̱ cia kulɛ nɛn kua̱r di̱t naan kua̱r ilɛ play kɛ jɛ. Mëëdan mi ram mi kui̱cɛ ɣöö Nuäärɛ kɛl luɔtdɛ i̱ tuɔɔk ɛ di̱n. Ɛmɛ tɛ̈rkɛ ko̱r Nasir kä te tha̱a̱ŋ a tekɛ nyuurä. Amäni mɛ ci ko̱r cɛ bä wä Pangak. Cɛ rɛy Gaa-jaak cɛ ben cop. Nɔmɔ ɛ jɛn ɛ nuŋ ɣöö Nuäärɛ kɛl. Kä jɛn la go̱o̱r ɣöö bä di̱t ɛmɛ biakä li̱w ɛ gɔaa. Duŋ mi Nuäärɛ kɛl. Ti̱tdɛ liŋɛ ni gɔaa di̱t ɛmɛ. Dhol mɛ cɔal Kusa Boy kä di̱i̱kiɛn. Nɛmɛ gar yɛ kɔn thoŋ ɛ lɛlɛr kɔn Nuääri. Ɛŋu mi thuk kɛ do̱r Nuäärä ɛ lɛm lɛm? Cäŋɛ dan ya wee duŋ ji̱ Nasir kärɔɔdiɛn. Mëë cɛ bä tuɔɔk kä Pangak ca wee duŋ ji̱ Pangak kärɔɔdiɛn. Mëë dan la jiök yɛ mëë ken talpon ni jiɛ. Köpɛ mëë dan rɛy lɔɔkä kɛnɛ Lɛɛr kɛ one of the target. But now ci Köpɛ cɛ kään amäth. Ci target ɛn tämɛ ca Nyirɔl. Kä mi no̱o̱ŋ nɔmɔ leŋu. Tämɛ Nyirɔl. Tɛ kam gua̱a̱c kɛnɛ baŋ. Kä ɣän cië mëë ca la̱r yɛ ɣän Gatluak, yɛn Nuääri diaal. Tämɛ dɔ̱ŋ tekɛ issue mi cia nɛn kɛ kui̱ Upper Nile. I decide wen ɛn ɛ ɣän, bä rɔɔdä mat kä ti la̱t kɛ rɔɔdiɛn. Ɛŋot ɛ ka̱n ni ben ɛlɔ̱ŋ. Ji̱ ram mi te thi̱n ɛn tämɛ amäni ji̱ ram bi ben ɔ. Biɛ ŋa̱c ɣöö Nyirɔl ɛn tämɛ target mi bi duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk thi̱n. Kɛ ɣöö Bol Makuëë cɛ ka̱p kɛ mɛy already. Cɛ ka̱p kɛ dɛy already. Ca jiök ɣöö Nyirɔl puɔ̱nydɛ. Kula Laŋken. Kɛ wee pay wee kɛ wur cɔal Gatkeek Tol Ciɛ. A wee bi kumɛ, the so-called kumɛ, la kumɛ Bargedhɛl. A wee bɛ dhil take over. But ɛn mëë kualɛ go̱r yɛn Nuääri nɛmɛ go̱r a wee bia liŋ a gɔaa. Mëë dan la jiök yɛ kɛ yɛn Nuääri. Alɛ ni̱i̱l ɛmɛ mi canɛ käp, canɛ control. Dee lia̱a̱ di̱i̱t ɛmɛ derɛ thil. Ɣän ɛn tämɛ, ci nɛ lar ɣöö instead ɣöö bi la thuk ni Nuääri lɛm lɛm like this, ci mɛr kua lar dho̱l ɛmɛ. Ji̱n mi ji̱ ram mi go̱o̱r ɣöö bi nɛmɛ bɛ te pek. Cɛ wä kä Nathɛr, cɛ gaat Nathɛr diaal yɛ kɛ thuk. Cɛ gaat Pangak diaal yɛ kɛ wä thuk. Tämɛ bɛ gaat Nyirɔl bɛ kɛ wä thuk. Bɛ kulɛ mäni nɛy. Question nan la go̱o̱r ɣöö bi rɔɔdu thiec kɛ jɛ. Bɛ mäni nɛy. Kä dee moc pek i̱di. Ruac yɛ cä lat ɛ ɣöö bɛ mäni nɛy mi ci rɔɔdu bi mi thiec kɛ ɣöö ji̱n mi ci rɔɔdu a thiec i̱. Cien tämɛ nɛy ti kɔn la muɔc kɛ rɔɔdiɛn kɛ kac inɛ nɛy tɔ̱ kɛ mal. Cie mëë ruac yɛn Gatkeek Tol Ciɛ pan imɔ wɛɛ kɛ mɔ tɛ mal mi jɔɔnyɛ. Mi mal jɛn ɛ raa Riek Machar mëëdan. Riek Machar ɛ ci wä kä Jubɛ kɛ mal. Riek Machar ɛ ni jakä thiecin mi wɛɛ wä Gatkeek Tol Ciɛ ba wä lɛl di. Ɛ lɛ ŋu bɛ mi bɛ kuɔ lɛl ɛn tämɛ. Kɛ kum mi ci ku da̱a̱k ci ku thuɔ̱k ɛ lɛ ŋu. Mëëdan mi ci nɛ jiök kä Laŋken ɣöö ji̱n Gat Tol Ciɛ. Wuni yɛn ni pal Riek Machar kɛ ɣöö mi lɛ Riek Machar ɛ ciɛ mal. La da̱a̱k nak ni na kɛn. Ɛn tämɛ cɛ kulɛ kuɛ la mal ɛn diɛn Riek Machar ɣɔn. Cɛ ku ɛn ap kä thiecin kuɛ la mal diɛn wee thi̱n ɔ. Ɛ mal ɛn diɛn. A ci wut Nuäärä, wut mi di̱i̱t mi dɔ̱ŋ dee luɔth wei. Dee luɔth rɛy wei. Bɛ raa jiɛɛyɛ, bɛ riet mi cäŋ ni jɛn cɛ rɔ liŋ. I̱ ti ɣɔw kɛ ɛn tämɛ ɣän i̱ kuɔ mal ɛ kua jɔl. Ɛ mal in diɛn, Riek Machar jɛn ɔ luɔk ni ɛ ɣä thiecin. Ku la mal diɛn wi̱i̱ thi̱n ɔ. Ku la wä ɣän mi lar yɛ. Rɛw ti go̱rɛ wä bia liŋ kä walɛ, mɛ cä luny jɔwɛ. Garɛ yɛ duŋ Nathɛr a ci rɔɔdɛ lɛl ɛ nyɔk tuɔɔk kɛnɛ duŋ Pangak. Mɛ la lar kɔn ɛ wä duŋ mi Nuäär ɛ kɛl. Kar cäŋ diɛn diaarɛ kɛ mi la lar kɛ derɛ ku la dɔr mi nindi. Ba dämuɔɔr ni gua̱a̱mɛ ba jiɔam nyuuri bitni. Ciɛ mɛ ci Riek Ga̱a̱c cɛ na i̱ cɛ lɔw jiɔc jiɛn i̱ nɛmɛ ɛ duŋ ji̱ Nathɛr. Cɛ bi lat ni nɛ, cɛ bi lat ni kä, cɛ bi lat ni kä ŋädɛ. Cɛ bi lat mëë yɛ ben kä Yuay. I̱ cɛ wur mi cɔal i̱ Dɛŋ Wi̱i̱ Jiö i̱ bi kuɛ la wee kac ɣä. I̱ bi bɛɛr mi bo̱o̱r i̱ bi ɣä kiɛ piny wi̱i̱ kiɛɛr. Okay, ɛn Dɛŋ Wi̱i̱ ɛ jɛ Laŋken ɛn tämɛ kuɛ la ŋu kuɛ na lɛ moc kɛ mäc ɣä. Mɛ kuan a lɛ moc dɛy ɛn tämɛ ri̱i̱n nhial la jiɛn ɛ bo̱o̱r bɛ wä nyuuth dhɔr mi cɔal i̱ Padi̱ŋ. Dee kɛ dɛy kɛ ɣöö ba Nyirɔl ɛ kuɛ lar i̱ ba bɛɛr ɛn bo̱o̱r i̱ ba kiɛ piny thi̱n. Ɛŋu kualɛ dee dee yɔ kɛ ɣöö ba Laŋken ba wä yɔ̱t mäc. Tɔ̱ rɛl Nuɔ̱ɔ̱ri rɔ thiec kɛ kɛ. Cikɛ ti dee go̱o̱r ɣöö banɛ rɔ thiec ni kɛ kɛ. Mi ji̱ ram mi go̱o̱r ɣöö bi na luä. Ciɛ mëë cä la̱r yɛ. Rɛw ti̱ti̱t kɛ gɔaa. Nuɔ̱ɔ̱r a ci li̱w gööl gäär. Ku la ɣöö ɣän ciɛ mëë cä la̱r yɛ. Tämɛ nuäärä kɛl ca kueny kuäärä. Mi ker yɛn i̱ ŋäc ca election diɛn ca lɛl. Ca cieŋ mi cɔal i̱ Nyibol Wi̱i̱ miakä US ca kuany kɛn ala kuäär nuäärä kɛl. Mi ji̱ ram mi go̱o̱r ɣöö bi community dan bi support through nuäärä kɛl. Kɛ ɣöö nuäär a ci lapä nuäär kä ŋuan a lapä nuäärä kɛl. Go̱o̱r ciek ɛmɔ. But mi ji̱ ram mi go̱o̱r ɣöö ɛn ɛmɛ ba put to an end. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ go̱r ji̱ Bargazal ɛmɔ. Kä ji̱n duŋ Upper Nile cɛ bi raar. Lim nɛy kɛ 2 to 3 days. Kiɛ kuɛ lar ɣöö ɛn juɔk ɛmɔ ba tuɔk kɛ Monday ɔ. Lim nɛy kɛ jɛ. Ku la ɣöö mi ji̱ ram mi guic jɛ ɣöö nɛmɛ cim ba thuk kɛ mal. Ɛ ba thuk kɛ duɔ̱p ti kɔ̱kiɛn. Yɔn yɛ kä privately. Mi ji̱ ram mi la guic jɛ ɣöö ci kɔn nɛy ti kɔn in ci Kuoth kɔn kulɛ nööŋ raar. Kɛ ɣöö bi kɔn kulɛ la waŋ. Yɔn yɛ kä privately. Ɣän jiɔni yɛ bä ben raar, cä ben raar walɛ. Kɛ ɣöö ɣän ci Facebook dee cɛ luny jɔw. Yɛn nɛy ti diaal kɔn dɔ̱ŋ la enemy tin dɔ̱ŋ tekɛ suspicious i̱ Gatluak i̱ tɛnɛ tɛnɛ. Yɛn mi ji̱ ram ŋäc nyin technology. Facebook ɛ duŋ business kä ji̱kɛ. Kɛ kɛn kua dictator ciɛ Gatluak. Kɛ kɛn kua dictator. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan ca dictate kɛ kɛ. Mi ji̱ ram mi go̱o̱r ɣöö nɛnɛ dhɔran ci Nuääri bi thuk ɛ lɛm lɛm kɛ forever. Cä lar ni mi jɛn ɛ lar jɛ ɣöö ɣän kuäär duŋ Nuäär ɛ kɛl. La duŋ community kädan. Dɛm la guic jɛ ni dɔ̱ŋ ɣän la kuäär ɛmɔ. No, ciɛ ɣän. But ɣän duɔ̱ɔ̱p ɛnan yɛ choose. Cä guic ɣöö mɛ tekä South Sudan ɛ. Ciɛ bi luäŋ ŋa̱t ɛ bi luäŋ ɣöö banɛ la̱th kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ go̱o̱r kɛn ɛmɔ. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn kua dhɔran ŋa̱t ŋa̱t ɛ tämɛ kɛ ji̱ Bargazal. Ɛ kɛn ca kɔn bä kuɔɔk kɛ ji̱ Maban. Ca ji̱ Maban jiö yɛn ta̱yɛ mi kilɛ kɛ di̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ ɔ. Ca ja̱a̱ŋ ɔ jiö ta̱yɛ kɛ mi kilɛ kɛ Nuääri. Ca Nuääri jiö ta̱yɛ kɛ mi kilɛ kɛ Tɛɛt. Ca Nuääri jiö ta̱yɛ kɛ mi kilɛ kɛ Murle. Ci Murle in tämɛ pay ɣɔ̱k naŋ di di̱i̱ni. Dhɔr cual ɛ buɔ̱ŋ rɛy lɔɔkä. Kɛ ɣöö ca kɛ moc mäc. Ciɛ jɛn. Tɔ̱rɔ̱kɛ ti kɔn kual la̱t ŋa nɛy ti kɔn ku pan tɔ diaal tɔ kɛ ji̱ Bargazal. Politically ɣän cä lar ɣöö Ala Nil Makal banɛ dhil wä nyuuth thi̱n kɔn diaal. Banɛ wä decide ɣöö future dhɔran bɛ wädi. Mi ji̱ ram mi dee ɣä support kɛ that way. Ɣän kä pat yio̱o̱ku. Cɔl ɣä privately. Nɛmɛ mi cä decide already. Kɔn ɛ nɛy ti kɔn ca decide. Tämɛ cɛ te gaat Ala Nil ti kɔ̱kiɛn. Ti ci nɛy rɔ mat dɔ̱ŋ nɛn yɛn ti kɔn lät kɛ rɔ̱diɛn kä media. And we are ready. Ɛ ca wee bal la ni kɛ thok, no. Nɔmɔ jɛn dee lar yɛ dee jiöni yɛ cä luny jɔk. Please, always la share message ni kɔ kɛ wee bɛ nɛy kulɛ luä. Kɛ ko̱r ɛ di̱i̱t ɛmɛ tɛɛr nɛy ci mɛ ca duun ɛ pay gääkɛ. Mi wa nɛn ɛ wee share yɛ lo̱ŋ, mi wa nɛn ɛ wee kui̱ moc kɛ sum up. Then bɛ nɛy wä luäk kɛ depend thɔŋ mi. Nɔmɔ jɛn dee lar yɛ, ɣän bia te mal, a dɔ̱ŋ banɛ kua jiɛn, Nuäär ɛ kɛl.